Ngikulotshise mlandeli nawe mbukeli wami, ngimthanda khulu kwamambala. Usalotshisa nguye namahlangu namgozana umzenzi umntakaluduka. Mntwana kwethu-ke ngithi khe sengikuthulele nakumlayezo. Ngibone kobana ngithome ngenze umsebenzi egade ngiwenza ngale ngaku-Black Tea app, nguwenze nangapha kile channel. Yabona obangela bami banenganyana, banenganyana. So ngizokubawa kobana abangani, inhlobo nabo boke abantu ebebangisapota ngale ngaku-Black Tea app bangisapote nangapha, ngoba angekhe ngakhona mina kobana ngikhulume isikhuwa ngaso soke isikhathi.